walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku. Kali ini kita pergi mancing cumi ya. Kita pakai perahu dayung, bosku. Ini perahu dayung saya. Ini bisa muat 2 orang, bosku. Jadi saya mau tunggu teman saya dulu, baru kita pergi cari suntung atau cumi, bosku. Oke, ikuti terus keseruan mancing suntung. Mudah-mudahan kita dapat suntung hari ini, bosku. Oke sob, ini tukang strike cumi kita, bosku. Jangan lupa subscribe ya. Kenapa? Warna biru. Hah? Iya. 2. Yang satu dongker. Nanti ini nggak turun. Dewa ada yang mau makan. Jawa podeo di mangan. Basar-basar.
Ngopi lagi ya. Aku sendiri kulihat foto dan video bersamamu yang telah lama ku simpan. Hancur hati ini melihat semua gambar diri yang tak bisa ku pulang kembali. Ya, setrek bos. Alhamdulillah kita dapat cumi. Ya. Nyumi. Tarik terus. Kita lihat hasilnya bosku. Yuhui. Perjalanan masih jauh, masih panjang. Anaconda am. Ya. Ternyata anaconda. Buaya am. Iya. Atau suntung batu ini. Wih, batu. Ternyata batu. Lolai polem. Ini dia bosku. Pelan-pelan saja. Ternyata satu urat yang tagate. Iya. Pelan-pelan saja. Iya. Yuhui. Asik bosku. Mantap. Men. Awas dia. Oke bosku, kita sudah sampai ke tempat semula. Ini hasil kita. Cuman dapat satu bosku. Banyak yang mocel bosku. Ini udang yang dimakan tadi. Replika udang kekewehe. Oke bosku, terima kasih. Kita mau pulang dulu. Nanti kita lanjut lagi besok. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.